Mo ako dyan, man. Sign mo ako, man, ha. Sinapak mo ako, man, ha. Saka yung tropa ko dito. Yung talamak. Hindi ko makita yung talamak, ha. Man, binanatan ako, man. Kanina, man. Nakikipag-usap lang ako, man. Binanatan ako, man. Asan man? Sabay man. Ayun, man. Wala man. Tingnan man. Kausapin mo na, es, man. Huwag mo banatan, man. Sipahin mo agad, man. Mamaya, man. Tropa, balita ko. Tingnan natin ko tropa ko. Bakit man? Papat. Man. Malaba ka ganun man? May pag-usap ka Binatukan ako dito. Utang naman. Sige, man. Banatan mo, man. Naman. Balita ko naman. Banatan mo naman. Banatan mo naman. Ay, bata ko Ay, joke lang, man. Joke lang. Tinitignan ko lang, man. Ano reaction mo, man? Man, babanatang natapan. Okay, banatan mo na. Ay, Banatan mo naman.